Кучу чэй иммунитеты көтөҕөр, ис-үөс ыарыытыттан ыраастыыр күүстээх. Онтон биһи бүгүн Эдьигээн улууһун Чука кучу чэйин туһунан сырдатабыт. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Биһиги устар бөлөхпүт Эдьигээн улууһугар үлэлиир. Бүгүн биһиги биэриибитигэр хоту сир эмтээх отторун тустарын кэстиэхпит. Мин эксперим, биологическай наука кандидата Константин Константинович Кривошапкин. Күннэ. Менду. Менду. Сөп. Дьэ, интэриэһинэй сиргэ биһи кэлэн турабыт, Константин Константинович. Амсайдыбыт, элбэҕи, балыгы да амсайдыбыт, эти да амсайдыбыт. Аны бүгүн эмтээх отторго киирэхэйин. Хоту сир ото маһа туорутулааҕай? Ити сүрдээн сөпкө этэҕин. Бу Эдьигээн улууһа полярный круг хоту өттүгэр сытар. Бу манна буоллаҕына күнүстэри-түүннэри сайын күн көрөр. Үүнээбит бу биһиги ботаниктар этэрбитинэн фотосинтез диэн процесс күнүстэри-түүннэри барар буолан, үүнээйи бу ууттан, сиртэн ылар иҥэмтэлээх веществота элбэх буолар уонна быдан түргэнник хомуллар. Ол иһин буоллаҕына бу аҕыйах күн устата, сайын устата үүнээйилэрбит ситэн-хотон, сибэккилээн, сиэмэлээн кыһыҥҥа бэлэмнэниэхтээхтэр. Ол иһин түргэнник кинилэр үлэлээннэр бу күн устата, түүн устата фотосинтез бараннар иҥэмтэлээх веществолара быдан күүстээх элбэх буолар. Дьэ, өйдүүгүн, биһиги бастакы передачаларбытыгар эмиэ чэй туһунан кэпсээбиппит. Онно эппиппитигэр буоллаҕына, бу кэлии дойдуттан кэлэр чэйдэрбит биһиэхэ сөп түбэспэттэрэ буолуо дии саныыр этибит. Тоҕо диэттэр, бу чайный кус диэн соҕуруу тропикка үүнэр, ол онно үүннэрэллэригэр сүрдээх элбэх химияны тутталлар. Холобура, удобрение буолуон сөп, гербицид диэн сыыс оту суох оҥорор химия, инсектицид диэн үөнү-көйүүрү, ол чайный куспутун сиир үөннэри-көйүүрдэри өлөрөр эмиэ химия. Уонна итиннэ сөптөөх өссө түргэнник үүннэрэр араас химиялары эмиэ кутуохтарын сөп. Онтон бу биһиги Сахабыт сирин отторо-мастара айылҕаҕа үүммүт буоланнар, ким даҕаны кинилэргэ кэрийэ сылдьан туох даҕаны удобрение даҕаны, химия даҕаны куппат. Ол иһин биһиги айылҕабыт сүрдээх ыраас уонна доруобуйабытыгар туһалаах. Ити туһунан биһи бастакы передачаларбытыгар кэпсээбиппит. Онтон билигин бу бэйэбит көрөммүт, бэйэбит Сахабыт сирэ, бэйэбит Сахабыт сирин дьоно отун сиэн, отунан чэй оҥостоллоруттан сүрдээҕин үөрдүбүт уонна астынныбыт. Бу бүгүн, бүгүн бу Эдьигээн улууһугар, Эдьигээн орто оскуолатыгар учууталлар, оҕолор кучу чэйи оҥорорго үөрэтэллэр, үөрэнэллэр эбит. Кучу чэйбит буоллаҕына, бу кипрей ускалистный эбэтэр хамерион ангустифолиум диэн оттон оҥоһуллар. Бу былыр-былыргыттан Россияҕа оҥоһуллар чэй, өссө Копорский чай диэн ааттыыллар. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, ити Санкт-Петербург анныгар Копорье диэн дэриэбинэҕэ бу манныгы оҥороннор, оннооҕор бу Россия экспортка таһаарарыгар Европаны барытын бу соҕуруу чэй кэлэ илигинэ бу Копорский чайынан барыларыгар атыылаан, эргинэн, хааччыйан олорбуттар эбит. Ону буоллаҕына бу биһиги сахабыт дьоно бу маннык чэйи иһиэхтээхтэр, айылҕабыт отуттан оҥоһуллубут чэйи доруобуйаларыгар туһалаах буолан буолар, ол онтукойбут. Онтон биһиги кэпсээппитин кэнниттэн диэххэ да, биһи биэрибит иннэ эмиэ дьайыылаах буолуохтаах. Билигин оскуола дьаарбаҥкатыгар көрдөххө, хайаан да маннык чэйдэр баар буолаллар. Төһө сөпкө биһи дьоммут тэринэн, оҥостон бу чэй тэнийэн эрэрий? Мин санаабар араас ити методтарынан оҥороллор. Холобура, маннык аҕалан бараннар, ыган баран, уутун таһааран бараннар, кыратык хатаран бараннар оҥордохторуна от күөх чэй буолар. Хөп, онтон буоллаҕына оннук уутун ыган таһааран бараннар, холобура, истиклээҥкэҕэ, бааҥкаҕа эбэтэр салапаановай туохха уган бараннар көөнньөрөллөр. Ол ферментация диэн ааттанар. Хөп, ол ферментация түмүгэр бу от арыы туохтур күпсүйэр. Сахалыы эттэххэ, күпсүйэр. Уонна буоллаҕына ферментация түмүгэр куурдар бириэмэлэригэр хара дьүһүннэнэр. Оччоҕуна буолла бу хара черный чай диэн курдук буолар. Мин көрдөхпүнэ сөпкө оҥороллор. Ол иһин буоллаҕына чэй амтана тус-туспа буолуон сөп. Холобура буоллаҕына бу билигин көрдөхпүнэ бу от күөх чэй оҥорбуттар. Зеленый чай. А, зеленый чай. Хөп уонна боллаана бу биһиги биир саамай сахабыт сиригэр аскорбиновай кислотанан эбэтэр ыс витамининэн баай үүнээйини Лимоннааҕар баай. Лимоннааҕар баай. Дөлүһүөнү ыланнар бу чайга эбии кутаннар, өссө биһиги доруобуйабытыгар иммунитеппыт күүһүрэригэр бу аскорбиновай кислотаны эбэннэр өссө үчүгэй оҥороллор эбит. Хөп, дьэрэн боруобалыаххайын эрэ. Боруобалыахха. Хоту дойду отторо-мастара эппитим курдук сүрдээх күстээх, иҥэмтэлээх буолаллар. 2-3 төгүл соҕуруу дойду үүнээйилэриттэн уонна иҥэмтэлээх веществолара элбэҕинэн уонна эмкэ туһаналларынан биллэллэр. Бу ыһытыттан биллэр буолуохтаах. Кучу чэйи кимиэхэ иһэр сэрэхтээҕий? Биир холобура гипотониктар диэн бааллар. Болааты буоллаҕына намыһах давлениелаах дьоннор олор холобура кучу чэйи элбэхтик буолбакка бириэмэттэн бириэмэтигэр иһиэхтэрин сөп. Тоҕо диэттэр бу давлениены түһэрэр, хааны ыраастыан сөп уонна хааны эмиэ убатыан сөп. Ол иһин буоллаҕына киһи холобура давлениета давлениетын түһэрэр. Онтон гипертониктар эбэтэр үрдүк давлениелаах дьоннор манныгы то постоянно даҕаны иһиэхтэрин сөп. Мин санаабар. Константин Константинович, онтон бу кучу чэй баһаар кэнниттэн өссө элбэхтик хойуутук үүнэр диэн иһиттим. Онно биһи саха иһигэр төһө элбэх улус үүнэрий бу? Ото ти тыабыт наһаа баһаарга умайда. Ол бастакы сукцессионный процесс диэн буолар. Ити айылҕаҕа холобура биир үүнээйи кэнниттэн атын үүнээйилэр кэлэн үүнэллэрэ. Ону холобура ити баһаар кэнниттэн дьэ бастакынан пионер курдук. Дьэ бу кучубут үүнэн киирэн барар. Тоҕо диэтэр кини сиэмэтин сүрдээҕин ыраахха тэнитэр, баата курдук көтөр. Ол тиийэн буоллаҕына сүрдээҕин бу калийынан, фосфорунан ити мас умайдаҕына чох тахсар, күл тахсар. Ити эмиэ удобрение буолар. Хөп. Ол онно ол сиргэ тиийэн сиэмэ түһэн күүскэ үүнэр. Хаһан бастакы оттор, мастар, хахыйахтар үүнүөхтэригэр дылы ити кучу чай эбэтэр Иван чай ускалистный үүнэр. Дьэ ол онно хомуйаллар, онон дьэ биһи сахабыт сирэ бу маннык чайбит сүрдээҕин элбиир кыахтаах. Уонна аан дойдуга даҕаны тарҕаныан сөп. Олус үчүгэй билигин оскуола маннык үөрэҕи тарҕаталлара да, биһи оскуола үөрэнтэхпинэ маннык үөрэх суоҕа этэ мин. Ол кэмҥэ бүтүн буолар үөрэниэм этэ. Онон билигин Эдьигээн оскуолатын үөрэнээччилэрин уонна учууталларын кытта кэпсэтиини көрө Оннук. Манна оту хомуйуу хайдах тэриллэрин кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар оскуола учуутала Ньургустана Ивановна Корякина уонна Настя Егорова. Дьэрэ эһиги оскуолаҕытыгар бу анал проект үлэлиир эбитчи. Сайын кэмҥэ эһиги Эдьигээн эмтээх отторун хомуйаат. Ханнык оттору хомуйаатый, туох сыаллаах руктаах тэриллибитэй? Биһиги оскуолаҕа 2019-тан проект агротехнологический проект «Зеленый мир Жиганска» диэн үлэлиир. Онно биһиги сайынын лааҕырдары үлэлэтэбит. Ол лааҕырдарга оҕолор эмтээх туһалаах оттору хомуйаллар. Оттон кыһыныҥҥы бириэмэҕэ бу үлэ салҕанар, кружоктарга оҕолор бу хомуйбут отторуттан уже туһалаах табаар эбэтэр малы-салы оҥорон таһаараллар. Ото кинилэр процеһын барытын билэ үөрэнэллэр буолаа дии. Ханнык оттору быйыл хомуйдугутуй? Быйыл биһи хомуйдубут сииксэ отун, сэппэрээк, Тимэх от уонна бу кучу чайы хомуйабыт сыл аайы. Элбэх оҕо кыттарда бу тэрээһиҥҥэ? Бу лааҕырдарга 25 оҕону хабабыт, оттон кыһын кружокка буоллаҕына 15-ке дылы оҕо сылдьар. Настя, онтон эн хас класс көрүнээн, ахсыс класс көрүнээн? Ахсыс класс. Эн саҥа сылдьан мин чэй оҥорору билбэт этим, хэп. Эн оскуолар була үөрэтэллэр эбитчи. Дьэ, бу кучу чайы хайдах хомуйдуун, тугу биллиҥ, биһэ кэпсээ Бастан тыа диэки таххан баран кучу чай ханна үүнэҕин хайыгын Булаҕыт? Булаҕын, аха. Бэс ыйыгар тахаҕатта? Бэс ыйыгар, аха. Онтон? Онтон улахан үөһэ турар листиктарын хайыгын. Сэбирдэхтэрин. Сэбирдэхтэрин. Хомуйаҕыт? Хомуйаҕын, онтон уутун хайыгын. Ыгаҕыт? Ыгаҕын. Ол кэннэ? Ол кэннэ онтон просторнай оннук Салгылатаҕыт да? Аха. Хөп, Таҥаска. Хайыгын. Хатарагат. Төһөр хатарай онно гини? Биир неделя көрдүк. Настя, манным көрдөхпүнэ улааны күөх чай бар, онно хара дьүһүннээх чай бар. Ити иккен кучу чайдер ди. Туох атынахтары бәрин кырдыларыгар? Хара чай духовкаҕа хатарыллыбыт, оттон күөх чай бэйэтэ салгыннан туран. Амсайыбыт туу чайгин, Настя? Хөп, Ньургустана Ивановна, онтон шикша диэн үүнээйи туох туһалааҕый, хайдах быһыылаахтык үүнэрий, биһи ини мээнэ көрө иликпит даҕаны, истэ иликпит. Шикша диэн отонноох от, отоно хара дьүһүннээх. Ити буоллаҕына сытан маннык тарҕанан үүнэр, элбэхтик үүнэр биһиэхэ тыаҕа. Ол туһата диэн буоллаҕына ити куртаах, ис-үөс ыарыыларыгар туһалаах. Ол иһин кырдьаҕастар постоянно хомуналлар. Ону көрөммүт биһи эмиэ ити хомунан хомуйабыт. Бэлэмнээбит чэйгитин ханна атыыга таһаараҕыт дуу, эбэтэр оҕолорго иһэрдээҕит дуу, хайдах тэринэҕитий? Бу бэлэмнээбит чэйбитин буоллаҕына, услубайга оҕолор иһэллэр. Уонна дьиҥэр буола оҕолор туох баар оту барытын тыаттан били бэйэлэрин дьиэлэригэр хомуйан аҕалаллар. Биһи киниэхэ хайдах хомулларын, технологиятын көрдөрөбүт, үөрэтэбит. Уонна дьиэлэригэр бэйэлэрин дьиэ кэргэҥҥэ анаан оҥороллор. Чэйи хатараллар уонна өссө одуванчиктан мүөт оҥороллор. Онтон эһи санааҕытыгар атын улуустартан эһи кучу чэйгит амтана атын дуу эбэтэр? Биһиги манна атыыга кэлэр кучу чэй атын сиргэ хомуллубут. Ол гынан биһи чэйбит амтана олох атын. Кини более маннык хойуу, уохтаах, күүстээх амтаннаах. Айылҕаҕыттан мунук буолла да? Айылҕабыт ыраас. Маннык тэринэн бу биһи бэйэбит оройуон эрэһигэр атылыыбыт, ол иһин буолла дохуоппут наһаа аҕыйах буолбатах уонна наһаа элбэх буолбатах эмиэ ортотунан. Тоһаамай сүрүнэ диэн иһи оҕолорго билии биэрэр буолар. Айылҕаттан оҕо маннык туһалаах бэйэтигэр наадалааҕы ылыан ылабын эбит диэн өйдөбүлгэ кэлиэхтээх. Өссө туох сыал-сорук турарый бу эмтээх оттор чаастарыгар? Биһи инникитин буолла бу үлэбитин өссө дириҥэтэн республикаҕа бэйэбит продукциябытын таһаарыахпытын баҕарабыт. Мен эмиэттэн кучу чай арааһын амсайбытым кыдьыга иһин эмиэ ураты амтаннааҕа эбит. Манна өссө тугу кутааччыгытый бу чайга? Бу чайга биһиги өссө эбии буоллаҕына тугу кутабыт? Дөлүһүөн отонун кутан өссө битэмиинин элбэтиннэриэхпитин сөп. Сөп, эһиэхэ мин ситиһиини баҕарабын. Үөрэххит, үлэҕит үрдүк ситиһиилээх буоллун. Уонна өссө элбэх чайы хомуйан оскуолаҕытыгар дохуотта киллэриҥ уонна чэгиэн-чэбдик буолуҥ. Махтал. Көрөөччүлэрбит биһи биэриибит салҕанар. Дьэ, бу үүнээйини Биһиги өссө ханнык үүнээлэртэ тэҥнээн былаан утах оҥостон иһиэхпитин сөбүй? Олус үчүгэй боппуруос. Тоҕо этэр кучу чэйи кытта араас үүнээлэри буккуйан иһиэххэ сөп. Киһи холобура итинник травяные чэйи эбэтэр копырский чай оҥостуон сөп. Онно эбии саамай бассарынан мин көрдөхпүнэ чаакы. Чаакы. Бу инонотус скошенный диэн, инонотус облигус диэн бу хатыҥҥа үүнэр биһи былыр-былыргыттан туһанар чэйбит буолар. От бу кучу чэйи кытта чаага дьэ бу биһиги организммытыгар чэй эрэ буолбакка өссө эмп буолуон сөп. Онна ити тимьян ползучий диэн бар или Тимус Серпиллум, ол ону боҕуруоска өччен да ааттыыллар, чабресчен ааттыыллар. Ол ону кытта өссө амтанын тупсаран, өссө насыщенный оҥорон киһи иһиэн сөп. Онтон бу Эдьигээҥҥэ өссө биир интэриэһинэйи биллибит. Холобура ити стиксе диэн ааттыыллар. Сөп били научный ааты буолла шикша черная или шикша сибирская диэн биһиэхэ үүнэллэр. Ол олору чэй оҥостон иһэллэр эбит. Онтон бу шикшабыт буоллаҕына латинскай аата эмпетрум нигрум или эмпетрум сибирикум диэн. Ол ону нууччалар буоллаҕына водяника диэн ааттыыллар, эбэтэр засыха диэн ааттыыллар. Хөп тоҕо? Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу үүнээбит отоно сүрдээх уулаах. Сүрдээх үчүгэй морс буолар, Утах. утах буолар уонна киһи бүөрүн ыраастыыр. Хөп киһини ииктэтиэн сөп. Киһи организмын хаанын ыраастаан бу чэбдик оҥорор. Ону буоллаҕына бу сииксэни билэбит, ол гынан баран үксүгэр хомуйбаттар. Тоҕо диэтэр буоллаҕына отон баар, атын отоннор бааллар, ол гынан баран Сугун баар кинилэргэ. Сугун баар, ол гынан баран бу сииксэ киһи доруобуйатыгар алдьархай туһалаах. Ону ити нууччалар мэнэх эппэтэхтэрэ буолар засыха диэн. Хөп да ииктэтэр диэн. Ол буоллаҕына киһи доруобуйатыгар бүөрүгэр, бүөрүгэр бу мочеточникка, ити хабахха игин ыарыытыгар сүрдээх туһалаах. Тоҕо диэттэр өссө дезинфекциялыыр. Киһиэхэ баар ити куһаҕан бактериялары, инфекциялары цистит игин ыарыытыгар сүрдээх туһалаах буолар. Уонна киһи доруобуйатын тупсарар буоллаа диэн. Онтон төһө кээмэйдээхтик, ону төһө өр кэмҥэ биһи иһиэхтээхпит эбэтэр күн аайы маннык чэй курдук баар буолуон сөп. Күн аайы чэй курдук баар буолуон сөп. Убаҕас соҕустук да? Отун киһи таптыырынан иһиэн сөп. Холобура, гипертониктар эбэтэр үрдүк давлениелаах дьоннор күҥҥэ арыы хойууну иһиэхтэрин сөп. Гипотониктар убаҕас соҕуһу иһиэхтэрин сөп. Давлениелара намыһах дьоннор. А так күҥҥэ ол кэлии чэй оннугар Бу маннык чэй иһэр ордук. Эн кэлии чэй маҕаһыынтан ылбаккын Оо, ылбат буолбутум улаҕар аатта. Бэйэн ойууртан тыаттан хомуйаҕын. Бэйэм ойууртан тыаттан хомуйабын. Өссө буоллаҕына бу маннык кучу чэйгэ бу дьэдьэн сэбирдэҕин эбэбин. Эп уонна дьиэм таһыгар үүннэр ити били малинам сэбирдэҕин эбэбин. Оччоҕуна буоллаҕына ыс битэмиинэ өссө элбэх буолар. Тоҕо диэтэр дьэдьэн Ыс битэмиинэ аһынааҕар аһынааҕар сэбирдэҕэр элбэх. Интэриэһинэй буотта. Эмиэ айылҕа интэриэһинэйди. Уонна моонньоҕон сэбирдэҕин эбэҕин. Оччоҕуна бу олох киһиэхэ үчүгэй амтаннаах туһалаах чэй буолар. Олус туһалаах чэй буолар. Онтон бу от биһи ыскааппытыгар төһө кэмҥэ туран сөбүй, уонна хайдах сиргэ туруохтааҕый? Сүрдээх интэриэһинэй эмиэ вопрос. Хаппыт эбэтэр ферментацияны баран баран хаппыт чэй мин санаабар бу биһиги скаппытыгар сухойунан төһө баҕарар өр туруон сөп дьигинэтэ. Хөп, онтон ити чайник ууһу буолла кытайдар этэллэр дьэ. Холобура, ол оннук хаппыт чэйдэрэ төһөнөн уһуннук турар даҕаны хоччонон үчүгэй буолар, хоччонон уохтаах буолар, хоччонун сыаната үрдүүр. Ол иһин кытайдар этэллэр, инвестиция оҥорор буоллаххына, ол оннук чэйгэ оҥорор ордук дииллэр. Хэп, ол курдук мин санаабар, холобура, бу кучу чэй, ол сэбирдэх, атын сэбирдэхтэрэ эбиллэн, хатарыллан, мин санаабар төһө баҕарар уһуннук туруон сөп. Былыр Россия Европаны барытын кучу чэйинэн хааччыйа олорбута. Англияны, Францияны, Голландияны барытын кучу чэйинэн хааччыйалар. Бу кучу эрэ чэй иһэллэр этэ. Ол онтон кэнники ити Цейлон диэн арыы Шри-Ланка, да, Индия, Кытай диэни билэннэр ол онтон чэй аҕалбыттар. Ол иннинэ бу барыта туох этэ? Ону ити Россия импортка таһаарар хаччыта, холобура хөп, быдан элбэх этэ. Оннук киһи биһиги холобура сахалар ити билигин органическое питание диэн баар дии. Ол аата органика, органическое питание диэн или органическое производство продуктов сельского хозяйства диэн ол буоллаҕына туох да химията суох үүннэриллибит үүнээйилэри туһаныы буолар. Киһиэхэ туох да дьааты суох үүнээйилэри. Ол онтукуйун сыанатанар кыарахха. Онтон бу айылҕаҕа үүммүт өссө төгүл ыарахан буолар сыаната. Тулабытыгар турар биһиэхэ. Ол ону таһааран биһиги дохуот киллэриэхпитин сөп. Сатабыллаахтык дьаһанаммыт маннык бэйэбит тэриниэхпитин сөп буолла дии. Онтон маны мин оҕобор хасааһыттан иһэрдэбиний? Оҕоҕо мин санаабар ыраас ууну иһэрдэр ордук. Хөп, онтон уонча хаастаах оҕо холобура чэй иһиэн баҕардаҕына кыра-кыралаан эбиэххэ сөп. Сөп, Константин Константинович, эн буоларын курдук биһи биэриибитигэр эмиэ элбэх саҥаны, сонуну кэпсээтиҥ. Уонна биэриибит түмүгэр баҕа санааҕын дьоммутугар тириэрдэн кэбис. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги айылҕабыт ыраас отунан, маһынан, кыылынан, сүөлүнэн аһылыктанан, урукку өбүгэлэрбит астарын үөллэрин сөргүтэн, бэйэбит остуолбутугар, сандалыбытыгар, бэйэбит аһылыкпытыгар киллэрэн, уһун дьоллоох олохтонуоххайын. Оннук. Онон биһиги бүгүн күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ Эдьигээн кучу чайын билиһиннэрдибит. Күндэлэйин кытта бииргэ буолуҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри.